Nyob zoo rau peb cov niam tsev txhua txhua leej txhua tus. Ib leeg ua neej nyob yeej muaj ib txoj kev tu siab, thiab yeej muaj ib txoj kev chim uas qhia tsis tau rau leej twg. Tab sis kuv qhia rau nej cov txiv neej hais tias, thaum nej tus poj niam uas nws tsis hais nej lawm, nej tsis txhob cia siab hais tias ntshe nws yuav hlub nej, nws yuav tsis hais nej lawm. Tau thaum nws tsis hais nej lawm ces nws yog nws twb dhuav dhuav nej lawm, nws tsis xav hais nej lawm. Muaj tej txhia poj niam ces thaum lawv tsis hais nej lawm ces lawv ua ib siab tsis hlub nej lawm, lawv twb yuav muab nej nrauj cia, yuav mus lawm tom ntej. Yog hais tias thaum zoo li no lawm, ua neej yeej tsis sov siab lawm mog. Nej cov txiv neej, nej yuav ua yam twg, nej yuav tsum nco ntsoov thiab yuav tsum ceev faj thaum nej tus poj niam tsis hais nej lawm nawb.